Mga kasimanwa, live iya sa area it Bakhaw Sur, sa isang ka construction site. Natawag ro aton nga atensyon, mga kasimanwa, sa reportedly nakutkutan ngara nga tug-an, no? Mga kasimanwa, as per initial information, ay kahapon pa ngani kuno ra nakita. Kaina na-report man kay Kapitan, no? Aton nga kapitan iya, mga kasimanwa. Pero hay, gina-ano pa makaron da, ginausisa. Ag igapausisa pa gid kon ano ra iya ngara nga tug-an. Kay man may ano, may kaibahan na, ano ra na iya, bakal. Tinuktok, bakal da iya, sir. Tapos diya sa pihak, sapatos. Sapatos. Oo. Sapatos ro yun. Sapatos. Ang gingubong, siin banda ngani ra nakita ninyo, sir? Banda. Dikara sa ginakutkot niya, ano? Dikato. Ito para ana nga kuan, ha? Para ana nga, dikato banda, ha? Okay. Daw pero kuan nga kutkot. Nakasako pa ta ra imaw, boss? Nakasako pa? Hindi na. Diyan lang nakalagay yan, diyan. Doon lang. Okay. So, kuan makaron da actually, puzzled pa ro aton nga mga kasimanwa man. So, to check pa ay kun ano nga tug-an ra iya, mga kasimanwa, nga nakutkutan, no, sa ginaobra ngara nga building makaron iya sa area, mga kasimanwa. May sapatos. Pero daeom abi ngara, by the way, kutkot hay haron eot-a ho, mga kasimanwa. Okay. Madaeom-daeom ta ro kutkot ngara. Ginapangutana ngani hay kon anano baga ro tug-an ngara nga na-recover, mga kasimanwa. Nakutkutan. So, it nagakutkot sa daya kara nga buho. Kabuhay eon, mga kasimanwa, ginapatihan do tug-an ngara. Oo. Oo. Ano, dikara iya to, no? Ina pa ta siguro kon sa Basi kon may kaibahan pa to ina. Ito, abo, abo, abo. Ito, ito pa may bilin pa ito. Ito pa ngani. Hindi ngani nanda makaykay dahil basi kon kumipag. Matipag gid abi ro, no, mahumok kon abi, baeas kon abi. Oo. Daeom man kutkot abi ngara, mga kasimanwa. Puzzle ba niya, di mo kuan aton nga kuan, Kalibo PNP. Duda-duda, puro ana kita duda, mga kasimanwa. Kon nano ra iya ngara nga tug-an, no, nga nakutkutan dikara sa daya kara nga ginaobra nga, ano ra, sa buho ngara, mga kasimanwa. Iya sa construction site sa Bakhaw Sur, Kalibo. Ikaw nakahukay, boss? Ikaw nakahukay? Kahapon pa daw yan nahukay? Kahapon pa. Ano sa tingin mo, meron pa yun doon sa dulo? Dahil ito lang nakita namin. Nakita namin buto. Hindi na kami nagtuloy ng Oo. Tapos pagkakita nyo, kinuha. Sinong kumuha? Nagdala sa taas? Ikaw din yung nagdala sa taas. Oo. Hindi, ano na pumasok sa isip mo, sir? Bakit wala na? Basta lang na baka curious lang, ano, kung ano man. Mas mabuti ganun. Ano sabi ng pulis dahil nagalaw na rin padala sa taas? Wala naman. Wala naman silang sinabi. Sino nag-report? Ha? Okay. Oo. Bale, ano yung purpose ng hukay na to, by the way? Safety tank. Okay. Kahapon pa daw to nahukay? Kahapon pa. Di kayo nagulat, sir? Di kayo natakot? Okay. Oo. Magpapatuloy pa ba yung paghuhukay nyo or? Patuloy. Mga ilang metro pa yung kailangan? Okay na yan siya. Ito na lang. Okay. Yun. So, imaw eon nakahukay, mga kasimanwa, ginpakamayad daw iya sa ibabaw. Ano, mga tudlo ro? 2 metro. Okay, standby lang kita ha, mga kasimanwa, sa kung ano ro disposisyon. Suba dati. Kadaeom-daeom, suba dikara dati ra. Suba dikara dati, bossing, dikara. Ay, ano ro posible kara nga kuan nang, wa pa siguro kara tawo. Wa pa ngani ako tawo kara, suba eon kuno. Sin kara kampi gid ro kuan? Daya gid, daya gid, daya gid, pag-umpat ito.